Thaina mamangayda ningthaw amakak palami. Ningthaw sigi machanupisingsi asukki matik ningthijay. Khwaidagi atonbi asina amukka hena ningthijay. Ningthawgi dalan adugi nakanda umang amakak lay. Hairiba umang asida hek changkibaga achauba upambi amakak hawi. Upambi sigi manakta isingi guha amakak lay. Yamna saba matamda amasung ayuk ningthilgi matamda ningthawgi machanupi atombidu guhadugi manakta ukhaduda hek hek pothai. Mahakna sanagi bol amakak hek hek paiduna lae. Bol si mathakta langkhatuna hek hek okpi sanai. Bol si ningthaw machanupi atombi sigidi khwaidagi pamjaba sanapot amani. Nongmadi ningthaw machanupi atombidu magi boldu puraklaga guhadugi manakta asum lae. Aduga boldu langkhatlaga okpi sanai. Asum sanarambadagi langkhatkiba sanagi boldu okpangam haudabadagi boldu leimaida taraga guha adomda kana chenthaki. Aduga iput kumba guha aduda tasinkre. Ningthaw machanupiduna boldu prap tanarabasu guhagi manungda tasinkibana hankre. Guhadusu aduki matik lukhraba guhani. Boldu mangkhrabada ningthaw machanupidu wakhal nungaitana kablai. Asumna kapasida khonjel amakhakna hairei. Ningthaw machanupi karigi aduk nungaitana kablibano. Ningthaw machanupidu kwerei leiduna yengi kanamata leibadi ude. Asum yalakpa matamda ure ising mathakta hangoi amakhak leiribado. Hangoidu uba matamda ningthaw machanupiduna hairei. Aigi sanagi boldu guhasigi manungda tasinkre. Hangoiduna khumlai. Toklo kaplanu nangi boldu aina pirabadi nang aingonda kari pigani. Nangna apambado pige aigi khujisi pambra natragana sanasi pambra liksi pambra. Ai nangi arang araksingdu amata pamde. Nangna aibu nungsibiduna aibu nangna loinabiraba. Tumlabasu tuminaba charabasu chaminaba chalabasu chaminaba haribasi yarabadi ai nangi boldu khulakke. Hoi nangna aigi boldu aingonda pirabadi ai nangna haribado loinamak yarage. Ningthaw machanupidu mathamoidadi asumna khalli. Pangkhraba hangoini isingda leiba hangoinabu miga leiminaba hangade. Mitkup amanigi matungda hangoidu ising manungda lupthakre. Aduga thindana sanagi boldu ising manungdagi pukhalai. Ningthaw machanupidu magi boldu uba matamda adukki matik haraujai. Hangoiduna boldu leimaida thami. Boldu ningthaw machanupiduna khungatlaga hangoidu ningsingluba tawda yamna thunamak chenkre. Matamduda hangoiduna laurai. Ngaikho aibu pukho aidi nangdawna yangna chenbasu ngamde. Adubu hangoiduna kanna haijarabasu ningthaw machanupi adunadi tabidre. Konung yauragadi ningthaw machanupidu hangoidu kaukre. Mathangi numitki numidangda ningthaw machanupi atombidu imung manunggi miyoisinga punna chana thaknabagidamak phamthanaraktuna sanagi patrada hapliba chanaba singdu chaba hawi. Matamduda makhol amakhak tarakhi. Aduga thongdu thilai. Aduga amuksu asumna kaurai. Majaibe matombi thongsi hango ai changlake. Ningthaw machanupi atombidu prap chensinduna thongdu hangi. Adubu kanasu leiba ude makhada yengtharakpa matamda hangoidu leirammi. Adudagi thongdu yamna thunamak gam launa lonsillamlaga amuk changaklaga phamthai. Mahak maithongda akibagi pakhatpagi mamidi tari. Ningthawna machatonbigi matawdu uraga asumna hairei. Satombi karigino nangna aduk yamna pakhatlibadubo. Mapanda tamthiba kanaga lehogene. Machanupi atombiduna tamthiba nate hangoine. Mapa ningthawna hangoiduna di kari pamliba. Machanupina ngarangdo aina umangda guha amagi manakta phamlaga sanai. Aduda aigi sanagi boldo isingda tathokre. Aidi wakhal nungaitaduna ngaihak kaplure. Matamduda hangoi amana aigi boldo khullaga pibirami. Hangoiduna taksilakpagi matung inna mabu aiga adum loinaduna leigani haina wasak thoklure. Hojik hangoidu mapanda lehori. Manungda changlake hayori. Tanjaduda anirak subu oina thongdu thilakhi.
aduga lauraki majai bema atombi thongsi hango nang engonda hairambadu kaurabro thong hango matungda ningthongna machanupida hairaki nangna haidokhiba wadudi nangna ngakadabani chalo mabu manungda changhalao adudagi ningthau machanupi atombiduna chatkiduna thongdu hangduklure aduga hangoidusu chongduna magi matung inaraki aduga hairaki majai bema aibu nangi phamhamgi nakalda thangatpiu ningthau machanupidu ngaihakti tumina lei maduda mapa ningthauna hangoina hairibudumak taunanaba hairaki hangoi chaukriduda thangatpire matamduda hangoiduna amuk hairaki chanaba habliba patradu aigi inakta sinsinbirao ningthau machanupidu hangoiduna hairibadu tauningda tawi hangoidu chanabadu khara charaba matungda hairaki ai ware aibu nangi monmon lauba phamungduda pusinbiro ai tumninge tumlurasi ningthau machanupidu tasengna kapningba haibadu oire mahak hangoidu sokpa phawba sokningde mahakna sokningdaba hangoi aduga tuminnagani khalubada awaba ama oirammi tawriba matawduda mapa ningthaudu saugalakhi aduga machanupida hairaki nangi nating pangbiraklibaduda nangna tawriba olibadu karino mapana adumna chairakpa aduda hangoidu kada puraktuna magi kagi kachin amada thammi aduga mahakna phamungda kakhatuna tomkhre hangoidu ngaihak lerega phamung manakta chongsilaktuna hairaki aishu ware tumninge aibu phamungda thangatlo natrabadi ningthau tanaba laurani hangoiduna adumna hairakpa aduda ningthau machanupidu masadu pakhatpa amadi sauningbana thumatkre aduna hangoidu tap pairaga sakta thi hangoi nangnasu asi haiduna hangoidu phaklangda kanna thomjilli angakpani hangoidu phaklangda yesilaga leimaida hek tarakpa matamdadi masak matau ningthijaraba ningthau machanupa amakhak onthokre ningthau machanupidu angakpa haibadu oikhre mi olaba ningthau machanupaduna mahaksi jadu haibi hanubi amana hangoi olankhibani haina hairami mahaksi ningthau machanupi amagi matengna natrabadi mi onba ngamloi hainasu hairami asumna ahingduma haukre nongalaga mapa ningthauda wari pumba loinamak tambadagi mapa ningthausu wari to khangle mapa ningthauna machanupibu mi olaba ningthau machaduda thajarami aduga ningthau machadugi mayumda pau pikhre pau pikhraba matungda pungkhragi matungda sanagi leiteng kaya hakpa sagol gari amakhak ningthau konungda thaujilakhi sagol gari du ningthau machadugi haiba illaba manai henarina thaurgala i henari si mahaki maja ibungo du hangoi hek onkhibadagi awaba nungai tabana masadu thumatpana mahaki thamoidu puba ngamdabadagi asum chauthorakhi adumna mahaki thabak mapada mitrangi matawgum chauthorakpa asida henari mahaki mathabak tu yochai ahumna koine yesinduna phajillaga thamlakhibani matungda henari na nauna punsi leipun semlaba ningthau macha ani du sagol gari da kakhat halle aduga maram lomda sagol thoduna lai asum lakpada sagol gari dugi yoching amadi sana singdu nanthorakpa kairakpagi makhol amakhak tarakhi ningthau macha no paduna ikhang khanghodana khanghai khangjil oina hairi henari sagol gari si asum telaklaba male henari na khumi majai bungo sagol gari tekpanate aigi thabakta yeliba yosai sigi makholni nahakna hangoi onduna guha aduda asum laikibadagi aigi thamoisi awabana thanki madudagi yochai si hapkhibani amuksu ngaihak leiraga krek lauba makhol amasu tarakhi ningthaugi machaduna sagol gari du teklakle haina khanba khudingi makhol du henari gi thabakta yasilliba yosai du oiramki mahaki maja ibungo du mi oina amuk halakpa aduda henari gi thamoidu nungairaduna hanagi maongda hanjilaktuna yochaidu komtharaktuna taraklibani matungda maram yoraduna ningthau machanupa aduga ningthau machanupi aduga ingna chikna nunga yaifana pankhi
Hojik amuk taminarasi Potsangbam Lamnganbigi Aronba Kadugi Aronba Mapham. Nehru Yamna Changkhonbi Nupi Macha Amani Nehru Mayum Makai Panba Matam Yoraduna Mamaga Mapagana Nehru Gidamak Luhongnaba Silami Adubu Luribadi Nehru Gidamak Luhongba Yaba Nupa Amataleramde Nehru Gi Mamaga Mapagadu Machanupidu Mayum Panba Matam Henkrigani Khanbada Yamna Wazarami Nehru Gi Mamaga Mapagana Waziribasi Numitna Kokpirage Khaladuna Numit Kauba Laina Lining Ba Nupa Amagi Saktam da Laktuna Nehru Gi Mapagi Manglanda Asumna Hirami Hayengi Numita Nakhogi Yumda Atithi Amakak Lakani Atithi Adugi Seba Ningthi Natau Aduga Hoi Mai Karimata Haidana Nachanupi Nehru Bu Dan Tokigadabani Asumna Nongalavada Makhogi Yumda Hek Yengbada Hangoiba Phauba Ahal Oiraba Nupa Amakak Thunglare Ahal Oiraba Nupa Asina Numit Humni Sure Chara Helakpa Aduna Chak Chara Amata Pijo Haina Asumna Hairami Matamsida Nehru Gi Mapaga Mamagana Ahal Oiraba Nupa Asigi Sananaba Mathilukoi Kaya Langlami Ahal Oiraba Nupa Asina Chaba Loiraduna Mangol Oijo Haina Bor Piram Naga Chatkige Toba Matam Asida Nehru Gi Mapaga Mamagana Ahal Asibu Khamlaga Asumna Hairi Adomna Chatringaida Ai Danamata Kachagi Dan asibu puraga chapiko Ahal asina kari dano hanglabada Nehru Gi Mapana kumlai Aigi ichanupi Nehru bu adomda dan oina kacharabani Asumna Nehru Gi Mapana ahal asida machanupi Nehru bu dan oina katkrabada Ahal asina su lanaba tauda Nehru bu puduna chatkrai Ahal asiga Nehru ga lambida wa amata ngangadana lepalaitana asum chalami Asum Lakpana Tingkhang Pambi Ngakta Hauba Lam Amada Jangsilai Mafam Asigi Nungsit Nungsana Yaiba Matamda Nehru Gi Kutsudu Aduki Matik Ngangsilaki Aduga Nehru Gi Masam Singdusu Loinamak Ken Kirami Nehru Masam Loina Ken Krabada Kappa Lauba Kaya Taruklami Ahaladuna Nehru Bu Kappa Thembagi Mahutta Asumna Torami Tingkhang Ama Theklaga Tingkhang Aduna Nehru Gi Mapambomda Kanna Thilami Nehru Maduda Naraduna Kana Laurami Aduga Athiba Wahaina Ahal Aduda Jerami Ahal Asina Nehru Bu Yinglaga Asumna Hairi Nahakna Kaplibadu Karigino Nehru na Kumlai Aigi Samsi Loina Makenkre Ai Hojikti Lu Kokle Nupi Gidi Phajaba Haibase Yamna Maru Oi Maru Oina Nupi Gidi Phajanaba Laitengi Maru Oiba Masakse Samni Lu Koklabanina Hojikti Thire Ai Ahal duna amuk harai Pare adu eradi nangi samdo ai amuk naungna hanagumna amuk hawallage Adu aina tingkhangna thinbadu nabra Matamduda Nehru na yamna nai haina khummi Ahal asina amuk harai Aduni nangi samdo amuk hawanba matamda aina tingkhang amana thinbagi chenado khangba ngamdana nahakna lauri Karigumba aina samdu hawalluba matamdadi Lairiba Tingkhang Pumbana Soidanamak Tilakani Wafam si taba matamda Nehru tumina laikre Adudagidi Laimaida Tariba Samna Amakak Ahal Asina Kullaga Mahaki Makut Yatki Kudangda Yasinkre Adudagi Amuk Makoi Animak Wa Amatanganadana Tumina Chatpa Amuk Hawi Asum Lakpana Tingkhangi Mapam Asi Lanthorakle Tingkhangi Mapam Asi Hek Lanthorakpaga Laingoigi Ihang Hangba Lamhang Amamuk Tengnare Mafam sida chatpada Nehru yamna warami Makhongdusu laingoi maraktagi satkatnaba honaba matamda yamna wana thoklammi Adubu ahal adudi Nehru gi mang thana adumak gam chatlammi Asum lepa leitana lakpana phajakraba lupa machugi konung amakhak thengnarami Mitpham hongba ngamdraba konung asi Nehru na maya kaba makhai mamit kupkani kawba makhai munna yengduna lerami Nehru na yengthorakpa matamda Ngasai Kai Maga Lakminaramba Ahal Adudi Leramdre Ahal Adubu Nehru na Koithi Jerami Adubu Phangba Kaubadi Marai Kidre Asumna Nehru na Ahal Asibu Thiringegi Cherak Asida Konung Manungdagi Mi Khara Thoraktuna Nehru bu Pharaga Konungda Pusinkre Aduga Singhasan Mathakta Phamduna Leiriba Ningthau Adugi Mamangda Thammi
Nehruna mahakna mafam asi yorakkibagi wari pumba loinamak ningthauda tammi. Adubu ningthau aduna karimata thawaidana Nehrubu kaishum sangda thamloro haina manaisingda hairakki. Aduna manaisingna Nehrubu kaishum sangda thamkhre. Nehru mahakpu thadokpiyu haina koirau laujai. Adubu arembani kananasu magi mateng pangbiramde. Kaishum sang adugi thongakpasingna Nehrubu hayengi numitta soidanamak hatlani haina wari sanabasi Nehru hanjin tarammi. Nehru ahing yora phauba tumthaba yaramde. Nehru tumthaba yadabadagi mana leiriba kaishum sangi phaklang aduda makutna kit namduna asum chatlammi. Phaklang adu asum namlakpa matamda ikhang khangaudana phaklang du thong amagi matogum hangdorakhi. Nehru thongsangba adu manak adwaida leibra haina cheptharaga inglamlaga leitre khanglabada phaklangi thong adugi manungda thuna yangna changsilli. Nehru na phaklangi thong adugi manungda hek changbaga phaklangi thongdu matomta thingjinkre. Asumna phaklangi thongdu hek thingjinkhibaga mafamdu umam hek mamlammi. Nehru masana masa phauba hek ujaramde. Nehru tawpham khangda machi amada tubak tasinduna phamlammi. Asumna lairingai matam asida kadomdagi mangalno khangdaba amakhak tapna nganthoraktuna pungan ngale hujikti. Nehru khangle mafamdu mingsel na phaklang oiba mafam amakhakni. Mingsel gi phaklang sing aduda tariba magi saktam sing aduda kirup yengjai. Magi hek mitmangda tariba mami adudi matomda khara asum lengbadu urammi. Maduda Nehru na yamna ngakna mingsel gi phaklang aduda munna yengi. Mahakna asumna munna yenglingai matam asida mingsel asida taramba magi saktamdu mangkhiduna phajakraba makhal gi lei kayana chikna kainaba ngamdana satlaba ithat amagi mami oina uraklammi. Ithat adu urubada Nehru yamna chatningba phaurammi. Nehru phamlambadagi hawatuna ithat adugi mami tariba phaklang adugi manakta changsilaktuna mingsel aduda Nehru na hanjin namlammi. Asumna hanjin namlubadagi Nehru mingsel manungda chingshinkiduna fajaraba lei makhal kaya suna satlaba ithat aduda thunglare. Nehru ningthiraba leising adugi maraktuda pairiba kuraksingdu yengduna asum lakpada ising khara tunglaga leiba mafam amakhak thengnarure. Isingduda yengluba matamdadi isingduda magi mami tabagi mahutta phajakraba higok machugi saji amagi mami oina tarammi. Nehru maduda magi akoibada saji leibra haiduna koirei leiduna yengjai adubu ubadi phanglamde. Amukka hanna isingduda yengtharakpadasu phajakraba higok machugi saji adugi mami tarammi. Handakti Nehru mahaki masada yengjarakpa matamda mahaki masadu higok machugi sajidu oiramle. Matau karamna mahak saji onkibano haibadu khangjaramde. Adubu tasengbadi ithat asida hek thungbaga higok machugi sajidu onkrabani. Matau asida Nehru du mathwai yamna warammi. Tanjasida kadomdagino khangde. Nehru gi mathabakta ta amana lenglakhi. Nehru na olaba higok machugi saji adu ta na lengbadagi China na gyan manglaga leimaida tutharai. Sadan balakliba tongan ba machu ahumna langba mi sing aduna saji adubu thangduna puraga makhoigi maharani aduda katlammi. Maharani aduna Nehru na olaba saji adugi thabakta yungliba tadu satlaga tajinda tairiba I adubu marai asangmaduna leklammi. Idu lekpa matamda maharani aduna asengba sajigi I natte taibang migi ini haibasi khanglammi. Taibang mini khanglabada higok machugi saji asibu layengnaba hotnarammi. Asokpadu phara phauba higok machugi saji adudi wakhal taraklamde. Higok machugi saji aduna wakhal taraktrabada maharani gi khubina saji adugi maraibakta namlammi. Asumna tauba asina maharani na Nehru bu mafam asida matau karamna lakhibano haibadu khangle. Maharani na makhoigi mateng pangba ngamba midu lakle khanglabada adukki matik haraurammi. Tanjasida saji adusu mamit panglakhi. Nehru na olaba higok machugi saji asina makhoibu ubada yamna kirammi. Aduna mafam asidagi chenthokkhige haina tawrammi. Asumna chenkhige toba matam asidadi makhoigi maharani gi manai mari manga khakna phare. Maharani na saji sigi manak tamna changsilaktuna asumna haire.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯔꯥꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥꯌꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯁꯨ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯇꯥꯈꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5-10 ꯃꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ 5-10ꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯏꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯠꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯝꯈꯤ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯖꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯁꯖꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯄꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯠꯈꯤꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯁꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤ ꯃꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ
mamai thangda maraidu ngamiba makai sangna tingthorai. Marai asina yamna wana asangba mani aduda thengluba matamdadi leiramba gumbir singdu loinamak mangkhre. Aduga ihingna hingsaramba makhongdusu phakre. Higok machugi saji adusu asengba Nehru gi saktam olakle. Asumna Nehru na mani adubu makutna pasille. Haujikti ngasaidagi changba yadana leiramba Maharani amadi manai singdusu changba yare. Aduga makhoigi kuchudusu asengba taibang migi kuchu onkhre. Makhoina Nehru gi manak yorakpa matamda Nehru taibang mi olaga leirambaduda yamna haraurammi. Aduga Maharani na Nehru bu konsinjay. Matungda makhoi punna amuk Maharani gi machana leiriba mafam aduda lai. Maharani gi machanupadu uba matamda Nehru masadu swai lawi. Maharani gi ahal onduna leiriba machanupa asini ngasai mahakalak minakibado. Asumna nupa asi yenglaga Nehru mangduna leiringai matamasida Maharani na Nehru da thang amakak pirai. Nehru su matamaduda gyan lai. Aduga thang adubu lauraga makut oigi kuning thaw adu lelaga I thohalli. I thoklaba kuning thaw aduna Maharani gi machanupagi maraibakta namlammi. Asumna tawwadagi Maharani gi machanupadu mamit panglai. Asumna hek mamit panglakpadagi Nehru na mana pairiba mani aduna Maharani gi machanupagi makokta thamlammi. Asumna thengbadagi Maharani gi machadu ahal oirambadagi masak matau phajakraba chung phiral chakraba nupa pakhang ama onkhre. Madudagi mani adudagi mangal kaya thaktorakhi. Asumna mangal thaktoraklabada mafamdu mit thakpa makai ngalammi. Asumna mangal singasi thaktorakpa lepkhrabada makhoi loinamak konung adugi aronba kaduda leiramle. Kadu yorabada Nehru na manidu makhutna chena paishilli. Asumna mani asi paishinba matamda mafam asisu ngumamkhre. Ngaihakki matungda mafamdu kadomdagi changlaklino khangdaba mangal amakhak tapna tapna nganthorakki. Mingselgi ka adugi thong ani lei. Kaisum sanglomgi thongdu nataba thong amadu Maharani na hangduna makhoi punna ka adudagi thoraktuna konunggi darbarda yaubu matamdadi hana leiramliba mi singdu tumin leinaduna makhoi makhoidi yenglai. Aduga akiba phanglaba chawkhraba hingchabagi saktam singda loinamak onthorakki. Hingsaba singaduna makhoida chongsilakpa matamda Nehru na mani pairiba makhuttu tingthorakpa matamda manidu masek mangal nairakhi. Masek mangal si ubadagi hingsaba singdu loinamak mangkhre. Umang adusu tingkhangi umang oidre. Phajaraba upal kayana thanba umang onkhre. Maharani na hujikti mahakki machanupaga Nehruga luhonggadobani haina hairai. Maduda Nehru na magi masam haudraba maru koklaba makoktu pairaga kapchai. Maduda Maharani gi machanupana magi yet thangba khudangda yetliba Nehru gi samna asangbadu lothoktuna Nehru gi makokta thammi. Matamaduda Nehru hanagumna masam haruklami. Asumna Nehru amadi Maharani gi machanupadu luhonglaba matungda makhoi nungai yaifana pankirami.